1922 оной майн 19-дэ комсомолой бүхэроссиин хоёрдохи хуралдаан дээрэ хаа хаанагүй пионернүүдэй отрядуудые байгуулха тухай шиидхэбэри абтаа һэн. Энээнһээ урид Надежда Константиновна Крупская хүүгэдэй шэнэ эмхиин хэрэгтэй тухайда элидхэл хэһэн байна. Тэрэнэй удаа пионернүүдэй үдэр жэл бүхэн тэмдэглэгдэдэг болоо һэн. Тус эмхиин дэргэдэ хэдэн олон үеын үхибүүд хүнэй тон һайн шэнжэнүүдые: эхэ орондоо үнэн сэхэ, дуратай байха, бэе бэетэеэ нүхэсэхэ, туһалха шадабаринуудые бэедээ шэнгээн хүмүүжэнэ. Мүнөө сагта пионернүүдэй үдэр хүүгэдэй ниитын эмхинүүдэй үдэр гээд тэмдэглэгдэдэг болонхой. Пионерские сборы мы делали. Помню, сугтаа иигээд, когда тангары гүйхэдээрээ, все хором говорили. Ну, теперь хэды жэл үнгэрөө юм бэ? Даже галстук юумэ уядаг байгааб? Конечно, галстук. Галстук яагаад бэлдэдэг байгаабта? Хубсаһа хунараа. Хубсаһа хунараа яагаад бэлдэдэг байгаабта? Галстук юумэ уяха. Значит, это, родители помогали. Это яагаад, юун, это, шёлковый галстук байгаа, торгон, миин тэрэ бүтэн гээд галстук байгаа. Это, ну, гоё байгаа юм даа, конечно. Уяха хадаа яадаг? Хүндэ байдаг баа, үгы гү? Ну, научились потом. Сороохо мастай яараш. Ой. Всё же, но, уяжа. Конечно. Үшөө юундэ хабаададаг байгаабта? Мүрысөөн юумэ болодог байгаа гү, үгы гү? Ну, болодог байгаа, пионерская, день пионеров, костёр, как бы, яадаг байгаабди, носоодог байгаабди, хэлэхээр. Поход юумэндэ ошодог байгааб? Поход юумэндэ ошодог байгаабди, ну, Сэлэнгын эрьедэ байгаа, байдаг даа. Тиигээд даа. Конечно. Һайн саг байгаа гү? Ну, как сказать? Юутэй, муутайшье, сайтайшье байгаа юм ааб даа, как и сейчас тоже муутай, сайтайшье байна даа. И там это, юун, было время, ну, я послевоенным, войнанай һүүлээр, послевоенное поколение. Мы тоже муу сайные үзөөбди даа, заахан юумэ дутахашье саг байгаа, сагаараа, саг сагаараа. Тэрэ саг сагаараа сахилдаг хүхөөрөө гэдэг гү даа. Алишье сагта идеально же вообще байгаагүй һэн. Теэд мүнөө сагта түүхэдэ энэ эмхиин эгээл һайниинь үлэн хэрэглэгдэдэг болонхой. Түрүүшүүлэй хүдэлөөн, Юнармия гэхэ мэтэ ниитын эмхинүүд ажал ябуулһаар. Хотымнай Орешковой нэрэмжэтэ амаралтын сэсэрлиг соо эдиршүүлэй ниитын эмхинүүдэй үдэртэ зорюулагдаһан «Движ первых» фестиваль дахинаа эмхидхэгдэбэ. Фестивалиин гол хэмжээ ябуулгань «Марш первых» байгаа. Тэндэ хабаадагшад хотынгоо хүгжэлтэдэ хабаадахаар бэлэн, нягтаран нэгэдэнги байһанаа харуулаа. Ниигэмэй асуудалнуудые шиидхэхэ, ажабайдалай шанар дээшэлүүлхэ талаар эдиршүүлэй хүсэ шадалаа нэгэдүүлгэ шухала гэжэ энэ жагсаал харуулба. Жэл бүхэндэ «Движ первых» болодог. Энэ хэмжээ ябуулга хүүгэдэй олониитын бүлгэмэй һайндэртэ зорюулагдана. Улаан-Үдэ хотын «Движ первых», Улаан-Үдэ хотын «Движение первых» хүдэлөөнэй 300 гаран эгээ бэрхэ гээшэд эндэ суглараад байна. Мүнөөдэр үхибүүд «Марш первых» ябуулгада олон наадануудта хабаадаха, үхибүүдтэ һонирхолтой уулзалганууд болохо. Энэ жэл соо бэеэ бэрхээр харуулһан талаан бэлигтэй үхибүүд шагналда хүртэхэ. Энэ үхибүүдтэ барандань амжалта хүсэнэбди. Хэмжээ ябуулгада хотымнай хорооной түрүүшүүлэй хүдэлөөн эмхиин таһагууд хабаадаа. Такие организации, как «Движение первых» и «Навигаторы детства», это те организации, которые формируют у нашей молодёжи, у нашего подрастающего поколения чувство локтя, чувство справедливости, чувство ответственности. Ну а самое главное, вырабатывают активную жизненную и гражданскую позицию. И я хочу пожелать вам быть всегда первыми. Первыми в учёбе, первыми помощниками дома, в семье. Конечно же, быть первыми среди своих сверстников и друзей. Участвуйте в проектах «Движения первых». Обязательно. Потому что именно проекты «Движения первых» развивают вас и учат вас тому, что вам понадобится в будущем. Ну и хочу вам сказать, что вы элита Республики Бурятия, вы элита города Улан-Удэ и вы элита России. 2024-2025 оной һуралсалай жэлдэ пионернүүдэй заншалнуудые үргэлжэлүүлжэ, эрхим үрэ дүнгүүдые туйлаха гэжэ эрмэлзэһэнэйнгээ түлөө түрүү зэргэдэ ябаһан эмхиин түлөөлэгшэд шагнагдаа. Бидэ «Движение первых» һайндэртэ ерээбди. Манай һургуулида первичное отделение бии. Тиигээд бидэ ехэ мүрысөөндэ хабаададагбди, илажа гарадагбди, ехэ проектдэ хабаададагбди. Хэмжээ ябуулгын айлшадые болбосоролой болон зугаасуулгын газарнуудта угтан абаа. Тэндэ хүн бүхэн өөрынгөө һанамжаар хубаалдаха, ажаябуулгын шэнэ һалбаринуудые туршаха, ниитын хабаадалга тухай дэлгэрэнгыгээр мэдэхэ аргатай байгаа. Ерэһэн айлшад мүн лэ пионер, октябрёнок байһан сагаа дурсан һанаба. Сегодня присутствовать на таком мероприятии, так как сама успела побыть октябрёнком. И мы уже с нетерпением ждали, когда же мы станем пионерами, но вдруг всё отменилось. И сейчас, видя горящие глаза детей, мы понимаем, как здорово, что дети сейчас возвращаются к тому, что когда-то было у нас. Их энергетика, их задор, вот нас возвращают, нас, взрослых, возвращают в наше детство. И мы надеемся, что вот эти вот их горящие глаза, как ребята, с каким рвением выбегают на сцену, как они хотят быть причастными к чему-то общему, это приведёт к тому, что мы вырастим настоящее будущее нашей страны, достойное будущее. И хотелось бы отметить, конечно, роль наших наставников, советников директоров по воспитанию, которые принимают непосредственное участие в становлении этого процесса. Хэмжээ ябуулгада интерактивна бүһэнүүд, мастер-классууд, элдэб наһанай зондо зорюулагдаһан нааданууд эмхидхэгдээ. Иишэ ерэһэн зон янзын наадануудта хабаадаха аргатай байгаа. Нэрлэбэл, шагай, талаан тобшо нааданууд, гадна янзын бусад талмайнууд ажаллаһан байна. Энэ гоё юм болгожо байна. «Движение первых» гэжэ нэгэ шэнэ бүлгэм бии болонхой гү даа бүхы Росси соомнай. Тиигээд лэ энэ 3 жэлэй тухай боложо байна, энэ бүлгэмнай бии болохоор Росси соо. Харин энэ юумэнэй урда сагта иимэ юун болоходоо пионер гэдэг байгаа даа, би бага байхадаа, һургуулиин байхадаа пионер гэжэ, юунэй, эхин һургуулиин хүрэтэр пионер болодог байгаа даа, дүрбэдэхи юунэй шабинууд болоод лэ. Тиигээд саашаа комсомол болохын урда тэрэ нэгэ хэһэг байдаг байгаа тиижэ. Тиигээд тиимэшүүл юм болоно даа, энэ юу яагаад лэ. Энэ юу яанабди. Энэ «Движение первых» гэжэ бүлгэмтэй, бидэ энэ талаан тобшо наадан гэжэ федераци бии болгоонхойбди, тоже баһа 3 жэл боложо байнабди. Сугтаа ажалланабди, энэ өөрынгөө үндэһэн буряадайнгаа наадангуудые үргэн дэлгэрэнги болгожо нааданабди, харин бүхы иимэ юумэнүүдтэ, «Движение первых» иимэ юм бии болгоо, юм яахань, бидэ хабааданабди, өөрынгөө наадангуудые харуулнабди. Бидэндэ «Движение первых» тоже баһа хамһалсана. 2022 оной апрель һарада Луганск хотын 12 наһатай Диана Красовская ородойнгоо үхибүүдые нэгэдүүлхэ хүдэлөө эмхидхэхэ тухай Оросой Холбооной юрэнхылэгшэ Владимир Путиндэ хандаһан байна гэжэ һануулая. Уданшьегүй тэрэл оной июль һарада «Түрүүшэлэй хүдэлөөн» гэһэн үхибүүдэй болон залуушуулай ниитын эмхи ажалаа ябуулжа эхилээ һэн. Энэ хүдэлөөе Владимир Путин өөрын харууһан доро абажа ябадаг. Жэл бүри иимэ хэмжээ ябуулгануудта хотымнай бүришье олон залуу ажаһуугшад хабаадаха байха гэжэ эмхидхэлшэд найдана. Мы в центре России.